Марша догӀийла шу, хьоме хьеший. Вай тахана дӀахьур ю мотт — гӀиллакхийн хазна, хаза гӀиллакхаш — адамийн хазна аьлла йолу мероприяти. ХӀорш хӀора дийнахь ярх сов хир яцара, хӀунда аьлча и вай массеран а ненан мотт бу. ХӀун хир ду цул хьоме дуьнен чу даьхначу адаман, нанна шен мерза Ӏанарца йовхо луш, эхча куьйгаца хьоьстуш болчу ненан маттал? Нанас Ӏамабо берана шен оьзда мотт, оьзда гӀиллакхаш. Дуьххьара дош ала Ӏамош ерг, цӀенкъахь хьалхара гӀулч яккха дуьххьара шен ховхачу куьйгаца вайн куьг схьалаьцнарг нана ю. Ненах доьзна дӀадоло дерриге а адаман дахар. Буьйсанна наб йоцуш, дийнахь тем боцуш, вай даларна а, цамгаро лацарна а кхоьруш, шен гӀийлачу узамца аганан иллица дӀадижно нанас бер. Ненан, беран марзо йоккха ю массо а исбаьхьаллел. ЦӀийнан да велла, йисина Ӏаш яра Хеда. Цунна цхьа кӀант воцург кхин хӀумма а дацара. Дика хьехархо яра Хеда, массара юьртахь лоруш, массарна езаш. Хедин кӀант Расул вара, массо а шен накъосташна юкъахь къаьсташ, дикачу амалца, хазачу гӀиллакхца. Школа чекхъяьккхира Расулс дукха дика, хӀинца МГУ дешархо кечвелла вара иза. Амма нана яцара кхин дуьхьал иза цига деша вахийта. Шен кӀентан аьтто хилчхьана, шена мел хала далахь а кӀантах къаста, нанна чӀогӀа лаьара кӀентан лаам кхочушхилийта, ткъа Расулна а лаьара цига чӀогӀа. Расул, массо а хӀума схьаэцний те ахь? А, схьаэцна ма, хьуна со эцна массо а ма. Дика ду делахь, ахь хӀинца новкъа вала сихо ян еза, хӀинца хьан накъостий схьакхочур бу. Уьш схьакхача лехкарца дан цхьа жима къамел дара сан, цхьа жима охьа а лаьа шиъ. Нана, со куьйга чу кхойла ло. КӀант, хьо ас халкъхиийна тӀехь да воцуш. Хьан да Дала шена чӀогӀа дукха везара, хьалххе дӀавигина. Иза чӀогӀа массаьрца кӀеда-мерза, оьшучунна хьаьжжина дика накъост вара. Ткъа хьо хӀинца иштта хиларна, со йоккхаерна ца йолу. Расул, ахь тӀелаьцнарг гена неӀ, хала неӀ бу. Сан чӀогӀа дехар дара хьоьга. Варийлахь, хьайн цигахь вон цӀе ма яккхийталахь, дика дешалахь, вайн къоман, махкан дика цӀе яккхийталахь. Нана, хьо шек ма яло, со шоьраш хӀоттор яц хьуна. Дала мукъалахь, Дала аьтто бойла хьан, везан Дела. Дела реза хуьлда, нана. Со деш ваьлча бала хьуна, сан дика накъост хир хьуна. Аса ахь мел динарг зеделур дац хьуна Дала хьуна. Дика ду. Ӏадика йойла, нана, марша Ӏойла. Ӏадика дала, везан Дела, Делан керахь ду-кх шу. Расул. Циге дӀаваханчул тӀаьхьа сих-сиха телефон туху Расулс нене. ХӀора каникулашкахь цӀа вогӀий, шен ма-хуьллу ненан дог оьций дӀавоьду иза. Ша цӀа массаза вогӀу, нанна хазахетийта цхьацца совгӀат дац. Иштта чекхдевлира студентийн шераш. Нана яра, шен кӀант кеста деш ваьлла цӀа веана, гӀала балха дӀахӀуттур ву моьттуш. Амма шен болх нисбелча, Расул цигахь виса сацам бина, телефон тоьхна, нене хаам бира. ЛадугӀу хьуна со, Расул. Нана, хӀун деш ю? Муха ю хьан могушалла? Тоьар ду, дика ю, Дала дика бойла, хьо хӀун деш ву, хӀунда ду ахь гӀуллакхаш? Дера вац цунна, хӀокху дӀа а хӀокху. Нана, со балха ма вахана, хӀинца сих-сиха ахча доттар ду хьуна. Балха вахана, цӀа веана велира хьо, цӀахь карор ма бара хьуна и болх. Ва нана, со карийнарг чӀогӀа дика ахча долуш болх ма бу. Пхеа шарахь ша хала диттина са кхидӀа муха лур ду, и дара ненан дагахь. КхидӀа шарахь цкъа шозза бен кӀант ца гуш Ӏан чӀогӀа хала дара цунна. ХӀетте шен дагахь дерг ца хоуьйтуш, къурдаш деш, нанас элира кӀанте. Дика ду делахь, Расул, телефон тухуш хилалахь. Нана, хьо шек ма яло, ас кеста кхуза схьаялор ю, тӀаккха Ӏийр ю кхузахь, даьхний, керташ ца лелош, атта Ӏийна. Эх, Расул, со хӀинца цигахь хилла йоккха хилла. Ас сан масийтта шарахь яьхна ю, керт, гов, даьхний, бойзаш-безаш дӀатаса суна хала ду. Ас сан йисина хан кхузахь йоккхур ю. Амма сан чӀогӀа дехар дара хьоьга, Расул. Ахь сан дийна йолчу зуда ялийча, со паргӀат хир яра. Нана, со хӀара бутт чекхбоцу тӀегӀор ву, аса хьан лам даккха кхочушбийр ма бу, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, Расул, Ӏадика йойла хьо, марша лела. Ӏадика Ӏа ойла, марша Ӏойла. Шо сов хан лелира суна нана ца гуш, телефон тоьар бен. ХӀинца белхан хьашт кхочушдиначул тӀаьхьа нана йолчу цхьана баттана отпускехь гӀур ву со. Леца, чохь юй? Чохь ю со, Муса. Хьан тӀехьа ма гӀа, хӀун деш ю, муха ю хьан могушалла? Дика ю, тоьар ду, Дала дика кхобу, шуьгахь хӀун дара? Дера дац цхьа хӀума. Леца, хьо хӀинца воьлхуш ма ю, хӀун хилла? Делахь, Муса, хӀинца хьалхо Расула телефон тоьхна. Ша цигахь сацавала боху, шена цигахь болх карийна боху. ХӀокху пхеа шарахь хала садитинера ас цунна тӀаьхьа сагатдеш, хӀинца хӀун дийр ду теша ас? Леца, ахь иштта чӀогӀа са ма гатдехьа, цӀа вахар ву и Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, ас хӀинца ваьшшинна чай доккхийр ду, яа хӀума юур ю ваьшшинна. ХӀан, ца деза суна чай, чай мел дан ду со. ХӀан, вас бан ца могучу мехь. Делахь, чӀогӀа корта хьийзаш, дегӀ дика доцуш со, хӀун ду хаац. Дехьа чу яле са дан, дӀатовна жимма. Дика ду делахь, цхьа жимма дӀатевр со, хьайна оьшучун паргӀат хир ву хьо. ПаргӀат ву хьо, Леца, ма гатде. Ассаламу Ӏалайкум, Расул, хӀун деш ву? Ва Ӏалайкум ассалам. Дера вац цӀундаш, оха балха тӀехь ву. Муса, шу хӀун деш ду? Ма тамашийна ду хьан телефон тохар? Дера дац, цхьа хӀума деш, оха дӀаш ду тхо. Делахь, Леца, цхьа жимма ца могушалла детта ас. Муса, хӀун сан нана, лечкъа ца деш схьаалахь соьга. ХӀинца ма ду ас цуьнга телефон тоьхна, ша дика ма элира цо соьга. Расул, ахь иштта чӀогӀа са ма гатдехьа, Леца, хьо мелла сиха цӀа вала дера тоьхнера ас. Хьовсур ду хьуна цунна оьшучун. Муса, со кхузара ма валло цӀа вахана, хьожур ву хьуна, хьошаллахь цуьнга шуьга. Дика ду, Расул, са ма гатде. Оцу буьйсанна чӀагӀделлачу лазарх хьалха ца йолуш, цу буьйсанна кхалхар хилира Хедин. Новкъахь цхьацца халонаш гӀиттаялар бахьана долуш, масийтта дийнахь некъ бира Расула цунна тӀекхача нагахь. Амма ца велира азаллехь яздинчо. ХӀара цӀа кхачале, тезетан барам дӀабирзина, шанца хьалха хӀусаме верза дийзира Расуле. ЦӀа кхечира Расул. Ес гарман аре санна лаьтташ керта яра. Хьалха санна куьйгаш дахкина дуьхьал ца елира нана. Дагеара шен берал, ша нанас хьестар, дуьххьара ша ненан куьг лаьцна школе вахар, жима волчу охьакхетта йоьлхуш гича нанас шега: «Вай сан кӀант, нана елхьа, лазийра хьо», бохуш, мара къийлар. Иштта хӀара ойланаш еш Ӏаш ша суьйре хилира. Шен нана Ӏиллинчу маьнги тӀехь, бӀаьргех оьхуш ладар тачахула хиш долуш, легашкахь хорам хилла, ша шега левийра Расул. Суьйре язъяьлла, сингаттам совбаьлча, дан йогӀу хьан нана, хьо гӀийла йитар, хьан ларам ца беш. Даган ма Ӏетта, хьо санна марзо, хьо санна йогӀо ца хилла-кх, нана. О, Расул, чохь вуй? Эр ву-кх, схьа чу вала. Эр дика хилла дац? Эр везира. Расул, хӀун деш ву? Эр вац цундаш, хӀума гара хьо ву. Хьо цӀа волуш сингаттам аьлла леллера кху кертахь. Цу веза волу АллахӀ Дала гечдойла цунна. Вай нана вай бац даим деш, вай дукха царна тӀаьхьа деш. Дала иман, собар лойла. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. ИбрахӀим, хьан цхьаьна вала, ваха ваши. Дера ду, Дела кхера ду-кх ша дера. ИбрахӀим, хьо ма воккха хилла, школехь вуй хьо? Школе ваьлла со кхушара. Ткъа хӀинца хӀун дан дагахь ву? Ай, Дела ву, юридический факультете Саратове ван дагахь. ИбрахӀим, со-м даккхий хьекъал доцучарах вац. Вай дайша Ӏилма ма ца аьлла, шеца цеца. ИбрахӀим, деша хьайн луучохь деша. Амма Дала ма хуьлуьйтийла цхьанне бусалба стага. Суна хилла кредит йон, дохко верта йо. ИбрахӀим, цӀа а волий, цӀахь лахалахь боху, тӀаккха хир ву хьайн дений, нанний, махкана, къонах пайда. Э, Расул, бакъ ма ло, дера ду, шен ома ю а дерг а, иццалц кхуллуш ойла а ца йинера ас цуьнан, ма дика ду-кх ас со хетийна, суна хьехар дина. Ткъа цӀа веана аьлла, хьеца хӀун хьал дош севаьллера со, хӀинца суна вигар хьалха йиш, хьан пурбанца чу вур вара. ИбрахӀим, сих-сиха вогӀуш хилалахь со волчу. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, хьайн нана васт эша кхойкху пурба дац суна, Ӏадика йойла. Ӏадика далахь, гӀо далахь. Ницкъ балар, нана, хан юхаерзо. Ницкъ балар хьох дагавала. Хийла сатосу хьан хаза хӀусаме. Ахь бинчу кхачанах дагго вузу. Кусардан ца хилла-кх хьо йолчу хенахь, мел лехар, мел лехар карор яц, нана. ца дар ду, ненан сий ца дар, вай кхерч ца ларар ду, кхерча да ца хилар, даймехкан дай ца хилар ду. Массо а къоман бу ненан мотт, иза вай бицбан йиш яц. Вай иза бицбича дӀадолу вайн юкъара гӀиллакхаш, ламасташ. Сулайманов Ахьмада боху, аша кхечу къаьмнийн мотт Ӏамор хӀумма а дац, амма шайниг бицбай ма Ӏамабе. Ненан матто латтош ю вайн юкъахь марзо, оьзда хилар, лерам, ларам хилар, воккханиг ларар, оьшучохь гӀо-накъосталла дар. Стихотворени «Ненан мотт». Доккхачу лаьтта тӀехь хазалла лоьхуш, садаӀар дицдина яьттарах йорт. Хьегаран хьуъялла шена тӀе воьхуш, хиллера цӀих баьлла сан ненан мотт. Зезагийн техкарехь, лестарехь диттийн къайленаш соь юьйцуш, ловзарехь хӀорд. ЛадоьгӀча шабаршка бешарчу ниттийн соь нуьцкъалург хиллера сан ненан мотт. Иллига бирзича, Ӏенадеш бӀаьрхиш, делхадеш, деладеш кийрара дог. Кхоладеш юха а, белабеш бӀаьргаш, йовхолург хиллера сан ненан мотт. Ваха а ца оьшу, дӀахаьдча цунах, бицбина лелаш ерг ю яьсса мотт. И саннарг карор бац мел ехар хьуна, даймахкан дозалла сан ненан мотт. Ӏаьрданан иллица со вижош нана, вай матте сан марзо кхиийра ахь. ТӀаьхьарчу тӀаьхьено хестабеш кхана, хьомсара нохчийн мотт, хьо бахалахь. Нохчийн мотт, ненан мотт, нанас Ӏаьрданан илли аьлла мотт, хӀун доцу дешнел деза мехала, Ӏаьрданан иллица ненан маттах дозаделла ду нохчийн гӀиллакх, оьздангалла. Ӏаьрданах дӀаболо ненан матте, тӀаьхьо шен къоме, даймехке болу безам. Дуьнен чу со вогӀуш, дуьххьара бӀаьрг боьллуш, сайн ненан маттахь со сайн нанна вилхина. Ӏожаллица къийсалуш, дахарна со кечлуш, сайн нене цу маттахь кӀайн кхача ас баьхна. Ӏаламан хазалло со инзарваьккхича, маьлха цӀа дуьххьара сайн маттахь яьккхира. Бераллех Ӏехалуш, дуьненна велалуш, дуьххьара сайн маттахь дохкагӀе хаьржина. Бералло ха харцуш, жималло со лоцуш, хьалхара безам а сайн маттахь бевзина. Даймахках хьегадеш, кхолламо сайн халкъ зуьйш, сайн ненан маттахь со вай Деле кхайкхира. Халоно хьовзаварх, мацалло со гӀелварх, сайн маттах, сайн къомах дозалла ас дина. Нохчийн маттаца ду вай къоман доьналла а, майралла а, ю вай истори ларш а. ГӀиллакх, оьздангалла шеца долуш стаг хилалур вац, шен ненан мотт безаш, кхууш и вац. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Эй, маржа нур, гуттар а Делан дош дӀаоьцуш бен Ӏаш вац хьо, Дала латтавойла кхин юьртан могуш-маьрша. Шу шуна могуш-маьрша. Марша догӀийла. Дика догӀийла, хир. Ма дика дара шу шуна бала де, хьо волче дӀагӀур ву бохуш Ӏаш со, ваха, ошал ваха, ошал. Бала де, хӀара жима вон суна ма ца веза. ХӀара гӀалара ван ву. Вай, хьан кӀентан кӀант хир ву-кх? А, хӀара юьртара воцу Ӏаша ма ву. Да, луш ма ву Ӏаша, цӀена тӀера сагӀа дӀаэцийта, и цӀа бохамел лардайтийта. ХӀара-м иштта атта лело йиш яц. Хьан вац цхьа баьрче ваьш, и баьрче. ДӀавала, Навда, заран жимор хӀунца ца эшар. А, бала де, вала, хьаша, хьаша ву. Дага ца догӀу вай кегий долуш, хьаша мел веза лелор. Дера лелор. Хьешан леррина цӀа гӀуллур, гӀодде олур цуьнан. Хьешан леррина кхача хуьлур дӀабиллина, цуьнан леррина мотт гӀайба Ӏалашдора. Хьаша веача тухий уьста а бай, вевзарзар чу кхайкхира, мовлид доьшуш вовшийн марзо эцара. Цхьаболчара хьешан сийна синкъерам бора. Иза бакъ ду. ХӀетахь хьаша веача, хӀетахь адамаш хьаша веза лелора. Хьешан гӀуллакхе чӀогӀа хьовсура, цу кертахь ша верг, цуьнан гӀуллакхе хьовсура, и дӀавахалц неӀарехь лаьттара ши жима. ДагадогӀий хьуна? До ирза Ӏийна сардо, шен хьешан бӀаьрг тӀехь сецна а дӀатехкий, шаьлтий, доьхкий дӀаделла. Дедо, ткъа вайн эларчу МаӀазис гӀийбаташ ворийс лелийна хьашал дага ма догӀу вайн. Ткъа шин кӀантана хазийта цхьа дуьйцур цхьа. Ткъа дийцар дуьйцур дара ас. До цхьана лаьмнашкахь юьртахь цхьа стаг малик даийтина хилла боху адамийн сибатехь. Иза цигахь цхьамма а хьаша а тӀе ца яьхна, цхьана ойла юьстахь цхьа нисйина Ӏаш йолу йоккха стаг бен. Цундела Дала оьгӀазвойла и юрт хи буха йоцуш, и цхьа зуда шен доьзалца кӀелхьара яьлла. Цундела оха шин кӀантана хазийта боху ас. Муьлхха стаг шовда тоьхна хьан керта хӀоттахь, иза веза хьаша а вина тӀеэца веза. Дела вахана могуш-маьрша волуш. Хьайн тароне хьаьжжина цуьнан камаьрша шуна хӀотто деза. ХӀунда аьлча нехан юьртара веана стаг миска ву, цхьалха ву, ницкъ боцуш ву. Цуьнан гӀанахь хӀоттар дац, массо а воьрчу стагана тӀехь ду. АстагӀфируллахӀ, ма доккха хӀума ду иза. Дера, жимачохь Ӏамийнарг карам дер ду, жима къахьегчхьана. Къахьега деза, тахана цхьаъ Ӏамош, кхана кхиъ, кхана элпаш Ӏамош дӀадолор ду вай. Дика йист тохара Ӏамийна элпаш, хӀинца-м Къуръан деша хаьа кхуьнан. Денис цуьнгара дешар схьаэца деза, аса со кхана тӀехь таллам латтош хир ву. Эх, ма дика гӀуллакх хир дара цунах. Кхана кӀиран де а ду, вахта дӀадоло дика де а ду, дӀадоло деза суна дешар. ДӀадолор ду, дӀадолор ду, цхьалха рицкъанах кхетар ду вай. Хезий? Марша догӀийла шу, баьӀна, муха Ӏаш ду, могуш дуй? Дика ду, хезий, чӀогӀа дика Ӏаш ду. СегӀийта муха лаьа? Делан къурбанца паргӀат дика ю ша йолчохь. Ас хӀинца шуна кхаа чохь биллийтур бу йоӀе. Меттанат, ялал хьеший кхаа чохь биллал. Де дика дойла шу, марша догӀийла. Делера салам-маршалла дойла. ХӀай адамаш, Ӏилма Ӏамаделаш, Ӏилма ца хилча, хьекъал ца хуьлу шуна, хьекъал ца хилча, дин дика ца хуьлу шуна, дин дика ца хилча, ялсамане хир яц шуна, элира та. ХӀуманан дукхалла шорталле ялахь, Ӏедал ду цуьнан мах уьттаза байло, ма тамаш бу-кх и, цецваьлла валахь, гӀиллакх мел хили, цуьнан мах базло. ХӀора заманан шен-шен ю мехаллаш, адамийн а ю. Цхьайолу мехаллаш эшаршца, леларца ларйо, кхиайо, ткъа вуьйш ца эшаре терра йицйо юьту, амма гӀиллакхан сий адамийн дегнашкахь кхиор бен лах ца до юьту. Замано шерах мел боккха Ӏуьйра барт, гӀиллакхе эшам, лерам дӀабер бац. Адаман иза муьлхха чкъурах делахь, даим лиънарг, лууш дерг цхьаъ ду, шегахь дацахь, кхечаьргара гӀиллакх хуьлийла. ГӀиллакх уггаре еза, уггаре хьоме, уггаре мехала хазна ю. Цхьа а тайпа хало а ца ловш, маьхза хӀоранна кхочург, ша лардинарг чӀогӀа лакха ваккхург, ша ларамза йитинарг лазаме вожош ницкъ бу иза. Деца-ненаца хила деза гӀиллакхаш. Массо а беран декхар деш тӀедиллина ду, шаьш даккхий хиллалц, хьаьрча ден-ненан сий дар. Ялсамани дай-наной когаш кӀел ю, иштта аьлла ду вай пайхамар хьадисехь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Оцу гӀиллакхийн 12 кеп ю. Дай-наношка ладогӀар, царна дуьхьал ца лер, уьш мел оьгӀазбахана белахь а. Уьш тӀебаьхкича, церан хьурмат, сий деш хьалагӀоттар. Церан омра кхочушдар, цара ма-хьеххара. Царел хьалхаваьлла ког ца баккхар, нагахь санна, масала, хьалхахь кхерам ца тосабеллехь. Церан оза лекха аз ца айдар, цаьрца эсала, тийна, кӀеда-мерза хиларца вистхилар. Уьш кхайкхича, хаза, эсала жоп далар. Муьлххачу а хенахь, муьлххачу а хьолехь уьш резабар, царна хазахетар лахар. Дена, нанна къинхетаме тӀам тӀе а оьзна, царна хьалха лахвалар, кӀедал, эсал караяр. Дина хӀума царна тӀех ца тохар, ас шуна хӀара важа дира бохуш, церан дог ца Ӏовжар. Церан бӀаьргаш тӀе бӀаьргаш а доьгӀна, оьгӀазе, гома ца хьежар. Иштта юьхь-сибатца, оьгӀазлонца доцуш, кӀеда-мерзачу, эсалчу дашца. Царна хууш, царна пурба долуш бен новкъа ца валар. Иза Ӏадат цӀе йолу шира дийцар. ХӀинца «Самукъане миноташ» аьлла, цхьа жима кечйина мероприятие. Хаза дӀабуьйдучу, дӀа кхидӀа хьовса дог догӀу ду цуьнан. Дукха лаьтташ яц. Со-м сайн несан нус хили. ХӀинца лер несарий муха бу ала, гӀиллакх дац, гӀуллакх дац. Хьа оцу телефонаш чу бовлий. Хьан вац-пац, хьан айвай, хьан Инстаграм. Шаьш оцу телефонаш чу бевллачул тӀаьхьа шайна юккъехь йоккха топ беккхича хуур ма дацара кхарна. Хьажал, йогӀуш ю шуна, да дӀаэца хьо. Хьала ма, ас гӀо дой хьуна? Ма де, сан кӀант стаг велахьара, хьо хир яра гӀуллакхаш деш. Уфф, гена ялахь суна, оцу ахь тоьхча дугӀина ма аллерги ло-кх суна. Ма, хӀунда ца аллерги, хӀунда ло сан аларо йолу дела ца ло те? Хьуна бакъдерг дийцалахь, хӀара-м уггаре деза духи ду, французский Шанель. Французский шинар далахь, немецкий бух ялахь, суна цо аллерги ло-кх, гена ялахь суна. Хьала ма, аса чу нуй мукъа. Ма, аса гӀатталехь кховчу нуй гарду. Хьан дӀаялай цхьа стаге цхьа вола? Валлай, эр дара ма, и хьан кӀант цӀахь сачу вахана. И ма вац цӀа ваха кхуьуш, болавелла лелаш. Селхана цӀа ца веана, тахана гучура ца ваьлла. Хьажа хьайн дела дахь, хьуна кхуьйриг бен дагах тасар дацара. ЦӀа валийна больница хилийтар вай им. ХӀара вон шу теш, кху чохь еш ерг, оцу хӀора сан лоза хӀора. Нана, гома Ӏамо ежахь цуьра, селхана трактора цӀа вар ца нисделира сан. ХӀун хилира цунна? Доьссина цхьа хьостам баханаш, тӀах аьлла, ну, выстрелен, къакъараш аьлла, нах хеттийтира, сан кертахь боьсу боккха сингӀерал ма варий. Ма чӀогӀа юха ийзина хир ю-кх ахь. А, дӀа сацийна бара. Со санна хьайн нехан кертахь шо трактор сецинехь? Хьо ма чӀогӀа шарвелла, ша сан трактор пускаьрча санна. Цул а хьайн хьажа, хьо Ӏанах тарвелла. Тракторист вай со-м, нана. Вай трактористан яа ду дӀа гӀадмах терхалш. Нана, дика ду, нана, дӀадоладара. Бакъдерг дийцича, нана, ахь цхьа 10 туьма делча, корта бата ма гӀора со. Валла, лур дара 30 туьма, яа корта толур буй хилча, толур ма бац там. Хьажал, хӀара 10 туьма дуй? А, нана, хӀара 5 туьма ду. А хӀинца ду хӀара 10 туьма. Эхе, ма дика дара, ас тхан дас Ӏавадина. Хин кхеллахь лур дацара. ДӀавало хӀинца, подлица хьоькхуш. ХӀинца кхаъ ма вале, хӀунда ца гӀаьттира ахь барт? Яхьар яцара, мама, чӀогӀа хала стаг ма вай. А, со кхин школе гӀур волуш вац. ХӀунда гӀур вац? Деш вер яц? Ца а, хӀунда хууш яц тхан учительница. Массо а хӀума коьрта хоьттуш ю, тахана шен шиъ тоьхча хӀун ду, иза а соьга хоьттуш ю. Вай цунна ца гӀур аьлча ма дац цунна. Ас элира цуьнга, пхиъ ду, цо ваха хаьа, шиъ ду хьуна элира. Хьуна хьан учительна кӀант ца хаьа, шен шиъ тоьхча хӀокху хӀума. Дика хуьлийла хьан сан нана, чӀогӀа вес вай со. Эхь, хьайн несий ала, мукъа лелла Ӏаш йолу. Цуьнга олуш хилча, WhatsApp чухула ала деза дара, онлайн мукъа юьйцу. Оцу чохь даим йоне. Я, аз ма яла, связь яц. Жимка, ахьа меца ца бахара? ХӀа, ца бахара. Хьо меца юьйцу те ша, ца гатта. Ма бийца яй хьо? Я, чирик капкара. Ца оьшу суна цхьа а спица, хӀинца шуьга тӀера вахча вон им. ХӀинца пхьегӀаш дӀаяха деза кхокху шу бераш дог дина нервный почва баьхьа кхорца бу. Ма, ахьа. ДӀаботт хьо, хӀума схьаботт хьох. Ва юьллу ам дӀайоху. Вардина кхарбакъакъи гӀуллакхаш. Деза губа ца лалепаш, эггалла сова тӀаьхьа ма сова динах султар. Хьуна цӀагӀа динен цо, седар хӀун даьлла те? И ду хӀара, сан сан мол къонах кхаьчча, хьуна кхин хӀун эша? ХӀун эша? Етта эца оьшу, болх беш цӀийнда оьшу. Етта ялош дӀабаьхкира. Еттам сан ялош дӀабаьхкира, ткъа эса стенна таьӀара? Шен эса дӀадовла. Да, хьо шара сан ца ен, хьо вацехь чуьра схьаясу. Вана зуда, хӀара хьо хьокху ма дур, ма тез бу. Берам чӀогӀа. Вана зуда, хӀара берам ма дур бу. Хеза хьуна стаг, ахь хӀун дийр дай, дуьрниг дуьр ю ца бохуш, тезниг тез ю ца бохуш, хьан хьалха хьайна дӀайор ю ахь. И ду хаза, дуьрниг дуьр ваьлла, тезниг тез ваьлла, хӀара меа сан кхин стенна бахьа? Вон гӀале. Маза, лакха бераш, нана Марья, дукха хилла бохуш, тӀелдеш. Вай шайна дика да кхера, сон ца яхна иштта Марья, цхьаьна шин га яхна, шин-кхаа га яхна, хьаьскехь-уьскехь нохча демис неӀна. Хьасне-хьусне царара, ва иза суна хууш ма лацара. Мича да валлара, сан нанас олура соьга. Ша декъал ма хилла, декъал хиллалц Марья хуьлу. Сан нанас бер, сан нанас ма олура соьга. КӀант, зударий ду хьуна, хьо цаьрга лоза ма вацахь. Хьан вала дада бохуш, я муьлш, къовса лайгӀа дада. Къовса, нола, вайх бе хьокхунца. Мама, о мама, здоровый шу. Алло. Алло, да. Да, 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 да. Мама, ма муха валлахь хьо, зударий хьалхе ма ву. СинкъерагӀа хӀара бохуш вуй цигахь? Вацара вайшимма хӀун дора цигахь? Олу, да, вайша дӀавала кхузахь хьайна догӀун да. Хьалхаттал хьо, дийша а ца дийша, дӀавала дехча а дӀавижал. Зударийчарна синкъерам хилла, махмин цунах синкъерам хир бу. Беш арадо ца догӀуш хилла цигахь, хӀара куьшан вайна аьллаш. Алло, алло, ПетӀма, хьо юй? ХӀун деш ю? Оха Рудена гӀаддан Ӏаш. ЛадогӀа суна, хазнарг боху дуй? Вай бершка ца хазаш, ма ма дац. Там тӀехуш новкъостий ца хаза. Эца банане хӀуллера, бананешка? А, бананаш яцара. Ва беш юьцуш, бананаш ма яра уьш. Апельсинаш яра. ХӀун бе ю апельсинаш, бананаш, цхьа а яра уьш. ЛадогӀа соьга, стаде телефон тоьхна хьуна, хьуна йош проверка ю, тхо еш апельсинаш еза. Проверка дӀайоьллуш, дӀаэца апельсинаш, тхан бераш уьш юуш дац. Ва цара ма ю, Заргане мохь тур ца хууш ю? Аха, да. Вай Зарган сан простить тур ю кхио, бӀаьрш тӀехь къехьийта. Вай сан меца а ца но ши бӀаьргий дош лелаш ву, ши бер цхьана маьнги дижина. Вай дуй баха дижина ма дац кхоъ бен. ХӀе, неӀ яц соь. Суна ма а хилу, цхьа бер хир ду-кх информаци йош хӀе. Ай, бу яккха дац, давай. Ну, цигахь, чу вал. Хада, хьан кхиамага дариса. Дале, дер, ма вага, са чу яли, ваха. Дел рейс, хьуна со тӀелаьцна, ас дукха хевир вац хьуна. Эред масана. Оццо сайн кӀентан проблемаш неӀанера-кх со. Доккхун дукха, цара шайна проблемаш йолуш. А шуна дер теша проблемаш хеташ вац со. Лола. А, второй группе, Чабраевна. А, ю. Жанна Григорьевна группе? А, ю, ю. Ва хӀинца хӀун дина цо? Оцу хьан кӀанта. ХӀума ца дина, хӀума ца дина, ваха а, ваха а, кхеруьш хӀума дац. Просто и сом шалан дел хьоьга хаийтина яра со. Ма яхна кху де куьйга, сир доккхур ду ахь. Сом шуьлла, алхьамдулиллахӀ, Далла бу аса, хӀинца-м ца догӀур дара. Вай иштта чӀогӀа мукъана ма ала. Дера, муха ма ала, и волчу группехь 40 бер а ду, и воспитательница. Цара цхьа воспитательница 30 бер а шу, йисина хьо оцу хьан кӀант те, кӀант аьлча лозакхин тӀаьхьа чу, и тӀе кхуьуш яц. ХӀинца-м цхьа дика ца догӀур дара. Вай ма ала, иштта ас цуьнан меттана кхинаг ма валийна. Муха кхинаг валийна? Иштта кхинаг валийна, хьуна хӀун бе ву, и хилча, йош хилча. Кхинаг тӀелаьцна ма яц тхан. Йиш ю дера, йиш ю, цунах тера ву, цунах тера ву. Дийнахь луш йолу трёхразовое питание эрна хӀиттийша ма яц сан, шалвинчу санна ву хьоьга къастор волуш вац. О, мичахь ву? А метта ара хьуна, хьоьга къастор. О, цхьа чу къа, дас чу вала бахаца. Русик, Русик, са чу валал, хьоьга дада чу вала бах, са чу валал, Русик. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам.